24 godziny. Jeden istny wracał od doktora i go do swojej babie, że zostało mu 24 godziny życia. Po tym oznajmieniu poprosił ją o seks. Znadną rzeczą ona się zgodza, no i dupczą się. Jakieś ich 6 godzin nie skorzy ten istny idzie już zaś ku swojej babie, pyta się ją: moja ty roztomiło, zostało mi 18 godzin w życiu, a można zrobilibyśmy to jeszcze raz? Już zaś babeczka tego istnego zgodza się, już zaś się dupczą jak za młodych lat. Nie skorzy po letkim śniku ten istny kuko na weker i spobóg się, i że zostało mu 8 godzin w życiu. Tyrpie tak za ramię swojej baby i rządzi: moja ty roztomiło i jeszcze jeden raz, pokiel mi się nie zemrzy. To dźdeć, mój chłopeczku, dupnemy się, go do baba. Dupczą się oby nojęte 3 raz, zatem baba obyrto się na drugo zajta i bierze się do spania. Ten istny festejnie się tropi, że chnetki mu się zemrzy, kulo się jeszcze tak boku na bok, tyrpie się, a że na ostatku łostowo mu 4 godziny życia. Klepie ta swoja babeczka po dupie, a że ta się ocuciła. Moja ty roztomiło, zostało mi 4 godziny życia. Moglibyśmy. W tym łokamżyku baba sztrekła się na tym prikolu i rządzi: nie, jeszcze raz nie, ja muszę o rozwidnioku stanąć do roboty, a ty o chętolu nie. Ojgyn z Pnioków.